Chers téléspectateurs, je suis heureux aujourd'hui de vous accueillir à nouveau autour de ce thème « Cessez de vous plaindre ». Ce thème que nous trouvons dans la petite brochure « Sa parole pour aujourd'hui ». Et avant d'entrer dans cette méditation, j'aimerais vous dire que je bénis le Seigneur pour le ministère de notre frère Bob Gass. Cet Irlandais qui vit à l'heure actuelle aux États-Unis et dans la première page de la brochure, il y a une présentation qui rappelle qui il est. Mais je bénis le Seigneur pour sa sensibilité à la parole de Dieu et pour le don qu'il a reçu d'exprimer en quelques mots la profondeur de ces textes. Ce thème est donc tiré de Philippiens 2,14 « Faites tout sans vous plaindre et sans discuter ». Se plaindre engage bien davantage que de simples mots. C'est d'abord une affaire de pouvoir. En vous plaignant, vous accordez un pouvoir exagéré aux autres personnes qui peuplent votre vie et aux circonstances qui vous affectent. Vous devenez ainsi leur victime. Vous perdez peu à peu votre capacité de chercher et trouver des solutions. Vous conditionnez votre esprit à n'envisager que des issues négatives et vous cessez de prêter attention aux idées créatrices que Dieu voudrait vous inspirer. Il est inconcevable de pouvoir créer et se plaindre en même temps. Écoutez bien, il est inconcevable de pouvoir créer et se plaindre en même temps. Est-ce que de la même source, il peut couler de l'eau douce et de l'eau amère? Est-ce qu'un figuier peut donner des olives ou une vigne peut donner des figues? Pour cela, lisez Jacques 3, versets 11 et 12. Vous plaindre sans cesse ne fait qu'exprimer à haute voix votre manque de foi en Dieu. Vous avez bien entendu, vous plaindre sans cesse ne fait qu'exprimer à haute voix votre manque de foi en Dieu. Vos belles confessions de foi du passé ne comptent plus et vous tournez ainsi le dos aux bénédictions que Dieu aurait voulu vous offrir. Vous plaindre ne fait que vous ancrer dans un passé que vous ne pouvez pas du tout changer. Vous continuez à en fouiller les restes en décomposition, cherchant à tout prix le pourquoi de tous les événements, tandis que votre présent vous file entre les doigts, sans rien vous apporter. C'est aussi une affaire de relation avec les autres. Vous plaindre sans cesse empoisonnera toutes les relations que vous entretenez avec les autres. Ne savez-vous pas qu'un peu de levain fait lever toute la pâte? En Corinthiens 5, 6. Vos jérémiades encourageront les autres à faire de même. Un peu de poison dans les veines infecte vite tout le corps. Peu à peu, vos amis, votre famille, votre lieu de travail, l'église que vous fréquentez, tout votre environnement en seront infectés. Vous plaindre à longueur de journée fera éventuellement fuir loin de vous tous ceux qui détestent le stress, ceux qui n'aiment pas l'anxiété et les propos négatifs. N'oubliez pas que les paroles peuvent être source de vie ou de mort, tel que vous lisez dans Proverbe 18, 21. De vie et de mort pour vous autant que pour vos proches. Mieux vaut donc prier. Seigneur, monte la garde devant ma bouche, surveille la porte de mes lèvres. Psaume 141, verset 3. Aide-moi à ne plus me plaindre. Et vous pouvez ne plus vous plaindre, parce que Dieu est avec vous, c'est lui qui a promis. Et voici, je serai tous les jours avec vous jusqu'à la fin du monde. Il est avec vous aujourd'hui, cette semaine. Bénissez son nom. Bonne semaine.